si volumus bene scribere o portet saepe scribere. Quia olim erat mihi persuasum, bonos scriptores plus minusque natos esse bonos scriptores. Hoc potest aliquantum de ridicule sonare auribus vestris, sed vere putabam hoc, non poteram credere me aliquando meliorem scriptorem fieri, et me aliquando meliorem scriptorem futurum esse praesertim. Erat vere difficile mihi de promere calamo in pagina, aut digitare, recta via et nitidis verbis quid esset in mente. Sed si incipimus quotidie scribere et describere, praesertim describere, quia libri qui pulcri sunt et suaves, lectus sunt illi libri qui bene describunt, quia possumus narrare fabulam per summa capita brevissime, tantum res gestas dicimus omnia praeterimus. Sed immo est pulcrum scire quid sit in mente scriptoris, quomodo scriptor videat illas scenas. Non dico esse fusius quam decet, aut fusius quam deceat narrare et efficere ut lector vix habeat spatium, ut spiret sua creativitate, suaque reperiendi facultate. Sed verum est in medio esse virtutem. Et procerto habeo bonum aequilibrium invenire, ut librum bonum scribamus, non esse facile. Et non nunquam etiam est foedum terere nimium verborum in re inutili, vel inani. Nihil hominus, et dico iam bis, est pulcrum, et est amoenum, etiam intellegere aestheticam scriptoris, quid amet scriptor, quia si scriptor mihi describere vult pulcrum calamum, aut vel describere vult praesertim satiunculam cucurbitarum, intellego eum habere gustus, e si immo scriptor est minimalis de specie hominum, in fabula intellego eum scriptorem habere hoc proprium et praecipum. Verbi gratia, quia volebam etiam dicere hodie scripsi et attigi centesimam, nonagesimam, quintam paginam mei libri. Et intellego fieri mihi semper facilius describere praesertim, describere praesertim. Descriptio est prorsus caro superflam, est ille fumus qui afficit esurie eum qui legat. Et mihi difficile est describere facies, mihi describere vestimenta, difficile est mihi describere actores, non, personas, mihi valde difficile est. Mihi maxime placet describere naturam, et valeo describere naturam et colores, minus valeo describere personas. Ferme neminem descripsi. Possum agere serius, non est limen, non est ut
Quomodo dicitur, vere nunc me fugit verbum. Eruditorium, non eruditorium. In quodo che sa o porte primum agere adende bedende che non scriptio scilicet debet sequi pulcritudine, sed praesertim non habet regulas ferreas. Et mihi multum placent fabulae quae decipiunt, scilicet debent esse intelligibiles, non potest esse aliquid plane trans et praeter intellectum, ut saepe numero fit quia nunc omnia quae moderna sunt debent decipere, et cum iam ferme omnes res expertissimus semper volumus decipere lectorem artificio quodam longe petito, fortasse bene est, sed non nunquam, non potest esse semper deceptio, debet esse etiam immo stasis, dicitur graece, statio, ubi res, sum perspicuae, tende scilicet fit, ubi aliquo pacto minus expectemus, et etiam narrentur miris verbis et miris vocabulis, et etiam fictis vocabulis, udi discipuli mei, eram in eo ut dicere, non, auscultatores mei, meo in libro iam ferme ducentas paginas numerat, coepi non nulla verba a me ficta addere, sed non egi prima pagina, egi longum post tempus, quia etiam debeo praebere me ipsum callere latinitatem adamussim ante quam latinitatem aliquantum non obsoletam, sed immo contrarium obsoletae, nescio quid sit, quae prospicit ad futurum, eam quae prospicit ad futurum monsit. Et hoc est in proximo.